Bienvenidos a nuestro capítulo 11 de El Ignorante. Hoy, en nuestra segunda reseña, Daft Punk, los precursores del sonido del siglo XXI. Para comienzos de los años 90, un dúo de franceses conformado por Thomas Bangalter y Guy Manuel de Homem-Christo se dedicaban a hacer música de forma underground en París. Estos chicos eran un par de músicos talentosos y que tenían múltiples influencias en su música, pues tenían una banda de post-punk llamada Darling, pero también les encantaba la música de moda en la escena underground de París, el house, la música electrónica de los 90, entre otras influencias que tenían como la música retro de los 80 y el funk, entre otros sonidos. Dicho dúo logró producir un trabajo discográfico de Darling, trabajo producido con la discográfica francesa llamada Duophonic Records. Dicho trabajo estuvo en las menciones críticas de una de las revistas más importantes de la época en París, Melody Maker, revista a la cual le dedicó una reseña al trabajo discográfico de Darling, una reseña negativa en donde catalogaba a todas las canciones de este trabajo discográfico como Daft Trash Punky, en español, una loca basura punky. Tengo que confesar que no estoy muy seguro si la reseña influenció en la disolución de la agrupación Darling. Lo que sí es cierto es que dicha reseña, o más bien el hecho o la mención que les hicieron sobre el Daft Punk Trash, la loca basura punk, inspiró a estos artistas para comenzar un nuevo proyecto llamándolo justamente como los habían denominado, Daft Punk. En el año 95 debutaron con su primer trabajo discográfico, Homework, y su primer sencillo, Daft Punk, convirtiéndose en una locura en todo el mundo underground de clubes en Europa. Dicho proyecto musical, Daft Punk, tenía un concepto muy bien pensado y muy claro las temáticas y las historias que quería contar, ya que quería contar historias sobre cyberpunk, sobre lo que se venía en la época del antropoceno, historias sobre formas antropomorfas y sobre todo sobre inteligencia artificial y robots. Aunque el debut de dicha agrupación en Europa con su trabajo Homework fue totalmente exitoso, no alcanzaba para prever, para visualizar, ni en manos de ellos, ni en manos de nadie, que estos, Daft Punk, serían los precursores del sonido musical del siglo XXI. Hola, hola, bienvenidos a todos a este nuevo episodio, a este nuevo capítulo del Ignorante. Feliz domingo para todos, un saludo para todas aquellas personas que domingo tras domingo se encuentran ahí pendientes de este programa y de las distintas temáticas que tocamos domingo tras domingo. Hoy, como habíamos anunciado antes, vamos a hacer la segunda reseña. Recuerden que la reseña es un espacio en el cual reseñamos libros, películas, series y artistas. Podemos decir que es nuestro espacio bibliográfico en donde hablamos de arte. Hoy en la reseña vamos a hacer un capítulo muy entretenido porque vamos a hablar de uno de los artistas más famosos en el mundo y que ha estado en la industria de forma global por lo menos en los últimos 20 años.
Dicho capítulo quería hacerlo desde la misma semana en que a través de un video, un epílogo totalmente espectacular, un video que sigue perteneciendo al universo de Daft Punk, pues esta agrupación anuncia su retiro definitivo de la industria y su disolución. Quería hacerlo desde ese mismo momento, pero pues bueno, ya tenía agendado otros temas y por eso pues decidí hacerlo ya casi un mes después de que Daft Punk anunció su disolución. Igual para las personas que están escuchando este podcast y que no saben quién es o qué es Daft Punk, pues desde que empezó el podcast están escuchando música de ellos y a lo largo del podcast vamos a seguir escuchando música de ellos. Y quiero partir con esta premisa. Esta reseña la vamos a dedicar a Daft Punk para darlos como los precursores del sonido musical del siglo XXI. Así que si no has escuchado Daft Punk, pero te gusta la historia y te gusta la historia del arte, definitivamente tienes que quedarte, porque Daft Punk va a aparecer dentro de todos los libros de historia del arte dentro de 100 años cuando se refieran a la música del siglo XXI. Este track que estamos escuchando se llama Daft Punk y fue la primera nominación que tuvo Daft Punk en el año 98 a los premios Grammy. Esta revista y quien escribió esta reseña hablando del Daft Trash no se imaginaba nunca que este par de personajes en poco tiempo y en su primer trabajo discográfico podrían tener una nominación a los premios Grammy. Si escuchamos hasta aquí va todo muy normal. Creo que en este primer trabajo discográfico que hizo este dúo llamado Daft Punk no se podía interpretar que iba a influenciar tanto a casi todos los géneros musicales en el mundo y a todas las industrias, pues hay que decirlo, la industria latina. Lo que hoy llamamos pop urbano, lo que hoy llamamos música urbana latina, está muy influenciada por lo que va a venir a continuación que hacía Daft Punk en el 2001. Hasta ahora un trabajo de house en donde ellos intentaban hacer sampling, cosas que ellos no se inventaron, e intentar mezclarlo con sonidos muy propios. Ellos experimentaban mucho a la hora de crear sonidos muy personalizados y utilizaban instrumentos musicales como guitarras, como bajos, y los ampliaban y modificaban estos sonidos. Esto era la locura en Europa. La música underground, la música de disco de esa época, dentro de lo que estaba sonando en casi todos los clubes de Europa, era esto. Era el trabajo de Daft Punk junto a otros artistas como Chemical Brothers, que podemos decir que es de esta misma escuela también. Lo interesante del dúo de Daft Punk es que ellos nunca quisieron pertenecer a una industria comercial ni gozar de fama. De hecho, todo el concepto de ellos de mantener sus identidades ocultas, pues lo que querían era justamente eso, permanecer en el anonimato. Ellos hasta este trabajo, ellos todavía no habían desarrollado el concepto de los robots. De hecho, ellos usaban cierto estilo de máscaras, no propiamente de robots. Y bueno, en el primer video de este trabajo discográfico de Daft Punk, que es esta canción que está sonando justamente debajo de mi voz, pues es el famoso video que recordamos del antropomorfo, del perrito humano, muy divertido este video. Pero llegaría el año 2001 y es donde en verdad Daft Punk daría ese salto cuántico de sonido
que lo llevaría a ser un artista de talla mundial, un artista internacional, y se metería dentro de la industria pop, dentro de la cultura popular y dentro del mainstream. Pues para ese año estoy seguro que todos recordamos, los que fuimos niños, jóvenes y adolescentes en esa época, en donde todavía estaba muy de moda las cadenas musicales, las cadenas que transmitían videoclips, MTV, HTV, Telehit en Latinoamérica, Much Music. Pues todos recordamos una serie de videos locos que era un anime de unos muñequitos de color azul que salían en MTV cantando unas canciones bastante raras, con un sonido bastante raro, bastante futurista para nuestra época. Pues sí, a esto me refería. Salió este hit llamado One More Time, el primer sencillo lanzado en el 2001 del nuevo álbum de Daft Punk, Discovery, con un sonido bastante raro, bastante peculiar, pero muy amigable y pegajoso, lo cual le daría cabida a filtrarse dentro del top 10 de las canciones mainstream a nivel mundial. Recordemos que estaba sonando en esos momentos. En esos momentos era la época de los Backstreet Boys, en esos momentos era la época de Britney Spears, de Christina Aguilera, en esos momentos era el momento de las boys band, era la cúspide de la balada pop latinoamericana. Y si hablamos de géneros alternativos, lo que estaba sonando en el mundo era Blink-182, Limp Bizkit y el auge de Linkin Park. Si hablamos de música electrónica mainstream, podemos recordar a Gigi D'Agostino, esta onda mediterránea del EDM, y en el pop competía Cher junto a Madonna y Kylie Minogue, y aún estaba vivo Michael Jackson. En esa época, en la época de ese sonido que estoy mencionando, estos manes locos, con videos de anime de unos mancitos azules extraterrestres, sonaban con este sonido dentro del top Billboard. Celebration tonight. Celebrate. Don't wait too late. No, we don't stop. You can't stop. We're gonna celebrate one more time. One more time. One more time. A celebration. You know we're gonna do it right tonight. Hey, just feel it. Music's got me feeling the need. Yeah, come on, alright, we're gonna celebrate one more time. Si nosotros escuchamos esta canción, quizás no sea muy contemporánea a las canciones de hoy, pero en el 2001 esto era la locura dentro de la música mainstream. ¿Por qué? Porque además del sonido fresco que traía, de todas las síntesis, y cuando hablo síntesis, para los que no entienden un poco de producción musical, la síntesis es la modificación de los sonidos a través de los sintetizadores que eran personalizados de este dúo como grandes productores. También estaba trayendo un componente nuevo para la industria, la voz robótica, el componente característico
de toda la música mainstream, tanto anglosajona como latinoamericana, de toda la década del 2010, que incluso hoy, en 2021, sigue siendo usada por múltiples artistas como J Balvin, Bad Bunny, entre otros tantos artistas latinoamericanos. Y aunque el autotune o corrector de tono, que es como se llama esta herramienta, la cual tiene como objetivo corregir pequeñas desafinaciones que ocurrían en las grabaciones por parte de los cantantes. Esto ya lo usaba muchísima gente, la misma Cher, la misma Kylie Minogue, y posiblemente todos los artistas mainstream lo usaban de forma oculta, pues los primeros que lo usaron como un efecto artístico en la música, apretando el botón del autotune al máximo para conseguir este efecto robótico, fueron ellos, los Daft Punk. Y de esta forma darle un sonido característico a su música, a tal punto que durante mucho tiempo a la voz robótica se le llamó el efecto Daft Punk. Leiji Tatsumoto, un mangaka japonés. Para las personas un poco más mayores que escuchan el podcast, estamos hablando de estos dibujos animados japoneses. Durante la época de 1998 y 99 tenía en mente hacer una película de ciencia ficción que se tratara de una especie de humanos de otra galaxia y otro planeta, una galaxia paralela a la nuestra, en donde dicho planeta estos humanoides vivían en paz y alegría y tenían un talento muy poderoso sobre las artes y sobre la música. Estos humanoides en la película que él estaba escribiendo pues eran secuestrados por los humanos de este planeta Tierra para ser modificados genéticamente a tal punto que fueran totalmente iguales a los seres humanos de nuestro planeta y fueran esclavizados para que se convirtieran en estrellas musicales al servicio de las grandes disqueras. Tatsumoto para esta película no quería actores de doblaje ni quería diálogos, quería encontrar una agrupación o banda cuyo trabajo discográfico se acomodara completamente a toda la temática que él estaba tratando dentro de su película. Muy al estilo de The Wall de Pink Floyd o al estilo de Planeta Salvaje, película de 1973 escrita por Stephen Hood y dirigida por René Lyon. Fue así como Leiji Tatsumoto y Daft Punk se juntaron para lanzar primero el segundo álbum de Daft Punk llamado Discovery, y que este se convirtiera en toda la música incidental de la película de Leiji Tatsumoto, Interstellar 555, la cual es la fuente de todos los videoclips del segundo álbum de Daft Punk. De dichos videos de anime de bichitos azules que pasaban en MTV y en las cadenas musicales que vimos anteriormente, que es probablemente como muchos de nosotros conocimos por primera vez a esta agrupación Daft Punk. Esta película, estrenada en el 2003, 2 años después del lanzamiento del álbum de Daft Punk, llegó a tener excelentes críticas dentro del mundo cinéfilo, siendo catalogada como una de las películas de animación de cinearte que toda persona que ame el séptimo arte debería ver. Y mientras esto pasaba, en el 2002, Daft Punk volvía a estar nominada a los premios Grammy, con One More Time como mejor grabación de dance y Short Circuit como mejor actuación instrumental de pop. De esta forma fue como Daft Punk se convirtió en todo un fenómeno mundial. Y lo que hay que resaltar, hay que decirlo, sin ninguna pretensión de ser mainstream, sino simplemente hacer arte.
Sin duda que todos los fanáticos de Daft Punk, esta es una de las canciones que más recordamos y que más llevamos en nuestro corazón. Something About Us, canción número 9 del álbum Discovery. Y después del gran boom, del gran hit, del gran éxito que tuvo Daft Punk en el 2006, saltaría a la industria con un nuevo álbum, Human After All, álbum con el cual rápidamente se pondrían en los primeros puestos de todas las listas y con el cual comenzarían una gira musical, gira que dejaría un nuevo álbum en vivo llamado Alive, con el cual ganarían su primer Grammy. Y aunque Human After All estuvo nominado como mejor álbum dance electrónica en el 2006, en 2007, Harder, Better, Faster, Stronger, Alive 2007 ganó el Grammy como mejor grabación de dance. Para dicho año, 2007, ya Daft Punk si quería podía despedirse de su carrera musical, pues ya habían alcanzado un éxito increíble y aunque hubiese artistas mainstream que estaban dentro de las listas Billboard por encima de ellos, ninguno podría igualar el legado artístico que había dejado Daft Punk hasta este momento, pues ya con el trabajo que habían hecho se habían convertido en íconos de la historia de la música de finales del siglo XX y de comienzos del siglo XXI, tal cual como lo fue Frank Sinatra, Elvis, los Beatles, Led Zeppelin, Pink Floyd, Iron Maiden, Metallica, Guns N' Roses y Nirvana, sin olvidarnos del rey y la reina del pop, Madonna y Michael Jackson. Sin quererlo, sin querer figurar, sencillamente disfrutando del anonimato y desarrollar un concepto único, Daft Punk hacía parte de la historia del arte del siglo XX y de comienzos del siglo XXI. De Daft Punk se contaban muchas historias, pues nadie sabía exactamente quién eran. Por ejemplo, la historia que yo escuchaba era que eran un par de robots que no se sabía de dónde habían salido, que vivían en una isla cerca del Atlántico francés y que se dedicaban ahí a fabricar sus propios artefactos para realizar su música. Después de ganar el Grammy y de su última gira realizada en 2007, en 2012 reaparece este dúo de robots para realizar todo un álbum para la película de Disney Tron. Dicha película con una versión moderna del siglo XXI del gran clásico de los años 80. Para este trabajo ellos no solo participaron en la producción musical de la película, sino que también participaron en escenas de la película en donde se veía claramente ellos tocando en diferentes escenas de acción. Y aunque la película tuvo taquilla, no fue una película relevante para la historia del cine y tampoco este trabajo discográfico fue relevante para la carrera de Daft Punk. Y después de casi 20 años de estar en escena, muchos empezaban a decir que era el final de Daft Punk.
El 21 de mayo de 2013, el dúo francés lanzaría su último álbum, el cual para muchos sería el mejor que ha publicado Daft Punk, con un gran número de colaboraciones en este álbum, con el guitarrista de funk Roger Niles, con el cantante Pharrell Williams, con el reconocido cantante de la banda The Strokes Julian Casablanca y con el cantante, DJ y productor italiano Giovanni Giorgio, entre otros, lanzarían este trabajo Random Access Memory, trabajo discográfico increíble que en poco tiempo se convirtió en todo un fenómeno mundial de masas. Este trabajo que rápidamente entró en la dinámica de la década del 2010, la dinámica de YouTube, la dinámica de las plataformas digitales, la dinámica de las reproducciones, la dinámica de los seguidores, de la viralización, se convirtió en uno de los trabajos más buscados y más reproducidos en las diferentes plataformas digitales. En el año 2014, un año después de haber lanzado este trabajo discográfico, Daft Punk arrasó con todo en los premios Grammy. Se llevó los premios de mejor álbum del año, de mejor álbum dance electrónica, de mejor ingeniería de sonido de álbum, de mejor interpretación pop dúo grupo y de mejor grabación del año. De esta forma era que volvía Daft Punk a la escena mundial después de mucho tiempo sin lanzar un álbum oficial. En este álbum se encuentran los matices de todo lo que fue la carrera de Daft Punk, de todas sus influencias, de sus influencias electrónicas y sus influencias retro. Y me atrevería a decir que este álbum de Daft Punk volvió a cambiar la industria mainstream para los años venideros, pues hoy están volviendo en la industria mainstream los sonidos retro, los sonidos del funk, los sonidos ochenteros y los sonidos que evoquen cierta nostalgia. Después de llegar a otra nueva década y desatar el fenómeno Daft Punk se dedicó a hacer colaboraciones y a producir con múltiples artistas. Todos en la industria se mueren por producir al lado de Daft Punk y de producir una canción al lado de ellos. Sin duda varios lo lograron. Y aquellos que lograron colaborar con Daft Punk, sin duda, dicha canción o dicho trabajo será uno de los más exitosos que habrán hecho en su carrera, teniendo sonidos increíbles y característicos de Daft Punk, únicos, que no solamente ahora pertenecen a Daft Punk, sino que pertenecen a toda una época musical. El 22 de febrero de este año, 2021, en el canal oficial de Daft Punk sale un video en el que uno de los robots destruye al otro, sonando al final esta canción, la cual dice: si el amor es la respuesta, espera, estás en casa. Esta que está sonando. Con este track y con este video, digno video perteneciente al universo Daft Punk anunciaba su retiro de la industria musical, con una trayectoria que empezó en 1923 y culminó en 2021. Un dúo musical
que no tuvo límites a la hora de innovar en la música, de mezclar sonidos electrónicos con sonidos clásicos, con sonidos retro. Un dúo de músicos productores que nunca les interesó la fama, que lo único que querían era hacer música, por lo tanto nunca dieron entrevistas, nunca hicieron una gira mundial, siempre permanecieron en el anonimato y desde ahí, desde el anonimato, fueron los precursores del sonido del siglo XXI, sonido que hoy en día en cualquier género, en cualquier industria del mundo, sea la industria latina, anglosajona, europea o asiática, se encuentra la imprenta de ellos, Daft Punk, desde 1993 a 2021. Sin mucho más que decir, desde aquí, el ignorante, para Daft Punk, sencillamente, gracias.